Жаранап кем бұл жаққан осы арақ күлден берді біреуге жем бұл жаққан осы арақ есі барды есеніп ел жолатқан осы арақ бейбаздарға кінәсіз мылтық атқан осы арақ ағайыннан алысып араңдасқан осы арақ бірге жүрген досыңмен арандасқан осы арақ көп ішіп ап кейбіреу арам батқан осы арақ көрпесіндей шуа сауғана қашқан осы арақ жігітті қойып қыздарды арсызданған осы арақ әжептәуір жігітті жарсынған осы арақ кедей етіп кербезді малсынған осы арақ арыстандай алыпты алсынған осы арақ өтірік пен ұрлықты жанастырған осы арақ әкеменен баланы алаш қылған осы арақ ақылынан адамды адастырған осы арақ біреуменен біреуді таластырған осы арақ адамды саналы жындыңдан осы арақ ақ жүзіңді сандылып сынды бұзған осы арақ жан дүниеңді аралап қанды бұзған осы арақ береке мен бірлікті сәнді бұзған осы арақ 500 емес 5 тонна салмағы бар осы арақ таяқ кесең білетін қармағы бар осы арақ ішкеннен соң құлайсың жан жағы жар осы арақ қара шашы адамды қандағы бар осы арақ жас өмірін қандай жан жамандыққа қияды ойлап көрсең арақтың көп ақ екен зияны берекені кетіріп бұзатын бұл зияны осы арақтан сүрінген талай талай зияны ішкеннен соң арақты ішіп бауырың өртенер таңертеңнен десылып ауырғандай зердеңнен қаңғысасын қақанып артық ішсең өлшемнен осы араққа батасың қарыздар боп белсеңнен арақ ішіп өлген күн арақтан зиян көрген күн айна болсын азырақ бәрін айтып мен бердім тыңдаған жұрт сөзімді артық та кем демесін өмір атты өзеннің түсіп айда кемесін арақты қойған жігіттер өмірде бар үлесін қоймағаның түбінде осы арақтан өлесің Спасибо.